Vunikou Games, veivakadeitataki tiko ga mai na itukutuku mai vua na Manulu ni Veiliutaki, na minisita ni vuli, Mister Radrodro, ena mataka nikua na Fiji Village, ni na dei tu ga na tiki ni siga sa lokuci ena Vunikou Games ena mua ni vula oqo. Donu vinaka. Sa dei tu ga vei keda ena kena namaki tiko na nodra sotasota na luveda, era mai duavata kina meda mai saravi ira kina na kirimu ni veizone duidui. Mera na mai veiqatitaka e tolu ga na idabedabe. Na metali ga, na siliva, vata kei na varasa. Koula, siliva, varasa. Io. Right. Koula, siliva, vata kei na varasa. Ya ga, tolu na idabedabe era na mai veiqati kina luveda ena tiki ni siga sa lokuci. Dems, sa roro volai tu mai, vakacava na nomu gole Labasa, baci dua na news mai Labasa. Vata kei na nomu vakavakarau. News mai Labasa, kuvu na qele, malai na co. Wow! Na kaukauwa ni vakavakarau. Sa dina. Right. Tubu tu mada ga ni na waqavuka, sa da raica tu ni vaqo na kakaca ni gaunisala. Oi. Wow! Io, na dau vei ira na dau teitei. Right. Ia, na vakaraitaki ni vakavakarau. Dau cavuti mai na koro na salu, e? Io. Na vakavakarau, na lako ga o ratou na tereini, lako o ratou na vulivulitaki, me rawa kina vodovodo ni takoso mai. Right, dina sara. Sini lakolako rawarawa. Dua na ka da sini tu ni kila o keda tu qo i Suva. Dina, dina. Sini lakolako rawarawa, baleta so sa lako ga o ta. Io. Sa veitokoni se o na. Io. Se sa soli ga mai na vakanuinui vinaka vei qasenivuli. Io. Ni ra na mai maroroi na gone kei ira era sa bole. Isa. Sa digitaki me ra mai kuka ena dua na ilakolako ni sa qai digitaki e dua. O kemudou, o sa na qase na kauta toka, mo ciqoma toka na isevusevu. Io. Na ilakolako vaka e dua. Io. Io. Vakasamataka mada keitou era tu Luke. Io. Ni lako mai vaya sa, okay. Yadua mai na sasa. Yadua mai na tavawai na gone vuli se na itubutubu. Isa. Baleta me dau mai vakavinavinaka vei ira era mai cau tiko yani ena veisiga. Nodra mai qaravi. O ira era na gone vuli era mai tiko. Io. Era balebale, Lotulevu. Io. Vakaraubuka, Vakarauwai. Right. Ke vakasamataka e tolu na siga qo, qai siga Vukelulu keimami sa ravi tu i Suva. Io. Lako mada ga mai na sarasara. Na katalau, na veivakani, e? Ena vuku ni veiqaravi levu. Na ka ga sa idola ni veiqaravi levu mai vei ira na luveda era gole sobu ena veikoro vakaviti. Na veika ga e tu a voliti ira. Na waiwai, na sasa, na veika vaya, e? Right. Na yaqona sa masu tu ga sa nodra mai vanua ya. Io. Vakadua. Kau tu mai vakalevu, baleta na veisiko a kece vaya, lako mai dabe, lako tu na veitalanoa, na veidredrevaki. Io. Ni o tou i Suva tale ga tou sa kila tu na tou job. Dina sara. Na yaqona levu e kau tu mai na koro ya. Io. Dua mada ga vei ira na tavaya ni bia. Io, ka. Dina sara, dina sara. E sa dua tu na bula levu. Io. E italanoa lesu tu. Right. Keitou fa na bogi ni siga ya. Io, dina sara. Baleta na ya ga dua tale ga na vanua kemudou sota kina vakalevu na vuli oti. Io. Ena gauna ni sota vakaoqo. Vata kei na vata matavuvale tale ga. Matavuvale, io. Okay, vinaka na siga vinaka nikua keitou na vakayadrati vei Melina Calevu, George Ron William Pickering. O na vinaka mai boy. Io. Vakavinavinaka na vuli veitokani na mataka nikua. Kei kemuni na vuli oti ena koronivuli. Na Holy Cross College mai Wairiki mai Taveuni. Qo na kena italanoa lekaleka. Ia, tekivutaki na koronivuli qo, e kila tu na kena italanoa qo o Noa. Io. Me na sereka mai vei keda ena mataka vinaka nikua. Ia, na koronivuli qo a tiko ena yanuyanu o Wairiki, qo a tiko e Wairiki ena yanuyanu o Taveuni. Io. Io. Right, koronivuli ni lotu Katolika, ka a tauyavu ena 1840. Io. Sega ni vakamatatataki, tukuni tu ga ni 1840s, e? Io. Kena ibalebale 19 na century, back to the 19th century. Kilai taumada tu na yaca ni koronivuli qo me Wairiki Secondary School. Io. Ni se bera ni qai mai veisau me sa Holy Cross College. Na, na, na. Io. Vuqa sara na totoka vakaoti na veika kece sara ni vuli. Io. Lotu, strong history of academic, vakatale kina na sporting excellence. Io. Na 1999. 1999, a bau vakairogorogo kina na koronivuli qo Holy Cross. Right. Qo era lewena vakalevu na gone mai na lotu Ekelesia. Io. Donu. Katolika ena noda vanua. Right. E tukuni na kena italanoa na yabaki 1999, era wanono kece tu na veikoronivuli ni goneyalewa ena noda Viti. Donu vinaka. Vakabibi qo vei iratou na nodatou, era sa lesi vakatabakidua kina goneyalewa. Io. Ni nanumi tu ni ra na kauta na qaqa. ACS. Adi Cakobau, io, vaka me favourite tu ni na ACS. O Grammar, io, ko ra veikoronivuli rogo, Saint Joseph. Io. Io. Ni dau kilai tu ni ra na mai kauta. Io. Qai veivakurabuitaki o ratou na goneyalewa, o ratou takoso mai. Mai na vualiku ni noda vanua mai Taveuni. 1999. Eratou qai mai qoqona kina na uluicovi ni overall girls division. Girls division. Io. Vei ira na goneyalewa, eratou mai maroroya kina na gonevuli ni Holy Cross. E dua ga na koronivuli ena noda taudaku ni yanuyanu qo e Viti Levu, na veiyanuyanu. Io. E sa qai bau mai kauta vakadua na overall girls division. Ewa. Na koronivuli qo, Holy Cross College mai Wairiki mai Taveuni. E tabaki sara ga ena pepa, Io. Island School creates history. Donu vinaka. Qo Holy Cross. Io. Erika Raika, e? Ekari Raika, dua vei iratou na gone yalewa. Dua tale ga na nona koula ena vuku ni veitaucici, a mai tukuni e star sara ga koya, star. Star ni koronivuli ena vuku ni veitaucici ena yabaki oya. Qai vakasamataka e vica ga na koronivuli era sa qai mai taura rawa na ulucicovi ni Girls Division. Dau kilai tu ga o Adi Cakobau School, o Jasper William. Suva Grammar. Suva Grammar. O Suva Grammar, favourite sara tu ga na yabaki, a nanuma me na nei Suva Grammar, a nanumi tu. O Suva Grammar. Da yabaki sa oti da sa mai tara kina o MGM. Ia qo a sokotaki ena dua na yanuyanu toka sara mai vakayawa, mai Taveuni. Na koronivuli na Holy Cross. Levu sara na gauna eratou dau veiqati ena vei ira na veikoro lelevu na koronivuli qo Holy Cross. Sega wale ga ni vei ira na cauravou, vei ira tale ga na gone yalewa. Totoka vakaoti edratou dau valataka toka na green machine. Oi, green machine. Green machine. Baleta ratou lako mai green, qai sega ni tagimoucia me sala toka vakababa ena nodratou isulu uniform. Ka ratou dau vakaitavi kina vakalevu na nodratou gonevuli mai Holy Cross, Wairiki, mai Taveuni. Na yabaki sa oti tale ga, o ni veiqaravi ena netball. O ratou vakacakacaka iratou tale ga ena netball. O ratou wintaka na open grade. Oi. O ratou yaco sara tu ga na final. O ratou na nodratou gone yalewa. Secondary school, e? Secondary school. Wananavu, wananavu. Ia vei kemuni na wekada ni talanoa lekaleka me baleta na koronivuli na Holy Cross. Ni waitui. Oi. Atu. Ni sa pasi vaqo na gaunisala me cici vaya, qai muria na bati ni waitui, toka kina koronivuli qo sa totoka vakaoti. Niu sa pasi cake, meu sa lako cake, meu Waimaqera vei Apu. Apu, pasi cake sa qai pasi sobu tale. Pasi sobu tale, niu sa raica tu na totoka ni rairai ni koronivuli qo, na kena vakaciri loloma. Na nodratou Holy Cross College under 14 qo. O ratou final na yabaki sa oti, eratou qaqa na under 14. Eratou vakulusi Jasper William High School kina. 19, 11 9. 11 9. Ia vei kemuni na wekada, da vakanamata tiko na Vunikou Games, e? Ena gauna oqo, na gauna era dau vakavola kina na luveda. Era dau soli vukivuki kina. Kei na cheer na kena veimataqali, na kuila na kena veimataqali, na T-shirt na kena veimataqali. Ena Vunikou Games sa toka e matada ena mua ni vula oqo na sere. Sa o Eagama. A? Sa o Eagama. Vei kemuni kece na gonevuli, vuli oti. Ena Holy Cross College, Wairiki, mai Taveuni. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na wekada cava? Au sa kerekere tiko me dua na gauna me lai caka mada na Coca-Cola e Vanua Levu. Ira, rawa, au vutani na rawa dua na gauna, e vakatau me sega ni dua na curucuru. Ia, vei au, kevaka vei au na totoka sara vakaoti. Ia, dina. Baleta sa ke dodonu me laki vakayacori ena yasayasa vaka-Ra. A tu mai kina kena rara vinaka, e? Dina. Ia, kevaka ga me tokitaki Ratu Luke na rara. Ia. Sa laki caka ga e Ratu Luke. Ke caka e Ratu Luke ya na lusi sara ga na ratou na cicivaka. Se ni lusi. Me macawa rua na kena caka tu. Macawa rua me lala na luvui. Ia, vinaka vei kemuni na wekada, vakanuinui vinaka vei kemuni na gonevuli taucoko ena vuku ni kena namaki na Coca-Cola Games ena mua ni vula oqo.